BJP jephru phano peace and tranquility nai. Tei BJP ni joto announce khaijak je kono jaga o no opritikor gotona ta wngthung. Chini songothono bo chwng kobogo, onnaino opposition party rokno bo kobogo. Kintu miya phoro chwng nukha sara Tripura o no assembly wise sarkar kwtal gothon khaimani, je sarkar kwtal bijoy wngphimani, bijoy utsob miya phoro wngo. Same time 11 ta wngkha khe joto start wngnani kok, ompi o bo chini mondol, mondol torof theke bijoy misil khaijak wngmani chengjakha. A chengnaima jorao Tipra Motha mafia gunda rok phaiwi borokni saka o akromon khaikha. Obo hai khlai khe oroni o kwbangma borok dukho mankha, injure wngkha, serious injure, tabuk bo borokno refer khai rohoi ma tongkho hospital o, GB hospital o. Chwng phai oro tabuk OC saheb bai, SDPO saheb bai, bwswk jora twibo situation control wngkha. Khorok bwswk mafia culprit tei terrorist no oro romwi mankha, abono naiye phaikha. Tabuk jora twi chini SDPO saheb sago, OC saheb sago, situation control o tongo. Aboni bagwi situation no teibo kaham khlai khainani bagwi joto chwng chuba lainani kok. Tei jara o peace and tranquility no break khainai, obo tei hai culprit mafia gunda no legally action nanani, teibo kwrak khe jara baki tongkho borokno teibo action nanani bagwi chwng borok bai teibo kok kwrak salai. Ma'am, tei kaisa ompi omo hai thai je patimung thaio amne no phaiyo hima le obo bwswk jajak kwbai amne ki phaijak? Ang phainani kuno program kwrwi, borok mondol wise oro jaga o program khainai. Obo to mondol bhittini program se. Hambai. Acha.